Ангыдан бир айтсанг а, джаным. Суугъа бурун кетген заманда, неме, стихийный бедствияны заманында алай болады. Ким болса суугъа кетеди, кими суу алама деп барып, аягъы тайып суугъа кетеди. Сора излеп тапмай тебреселе. Ёмюрден да эшитгеним сыбызгъы бла. Сыбызгъы ёлюкню къатында сызгъырмайды деп. Къалай сыбызгъы бла, ангыламайма. Ну, сыбызгъы сыбызгъы бла. Сыбызгъы сыбызгъы бла. А не этерге керекди аны бла? Кими быллай сыбызгъы бла, кими эрнинде тутхан сыбызгъы бла. Аллай бла прямо сызгъырып баргъан этеди. Сызгъыртып, ол сыбызгъыны сызгъыртып. Суу ызы бла. Суу ызы бла энгишге барып турса, сора ма алай батхан адамны къатына келсе, сыбызгъы сокъмайын тохтайды да. Тауушу чыкъмайды, не? Тауушу чыкъмайды. Ол себепди алайын иги чучхусала, алайда ол зат табыллыкъды деп ол сёз барды. Бири, экинчиси, ёлюкню суу алып кетмейди. Если былай терекге, затха чырмалып, аллай бир ауур джерге тыгъылып къалмаса, ёлюкню всегда суу кеси толкъуну бла немеге, берекге Джагъагъа атады, джагъагъа. Джагъагъа атады. Атады, ол сёзсюз. Тенгизледе атады джагъагъа, а Къобанда атарыкъ болмаз джагъагъа. Къобанда да атады. Къобанда да суу толкъун атады. Ну, къайры атады, джагъала ёргеделле да, аталлыкъ тюлдю. Огъай, атады. Если ёлюк ма алай сууда келе эсе, атады. Бир-эки кюн тургъан ёлюк уже кёбеди, кёлтюрюледи. Сора агъачча, бутакъчыкъча, затча алай сууну башында барады. Сууну тюбюнде, суудан ичип толады да, ёпкеси суудан толады да, суугъа батып къалады дейле да, батмайды. Бир кюнден сора ёлюк хауадан толады да, кёлтюрюлген этеди. Ол кёлтюрюлюп чыкъса, сора ол сагъатда толкъун аны берекге всё равно тюртеди. Аллах дженгил къойсун къыйынлыкъладан. Излеген адам болса, Аллах чырмаудан сакъласын, барыбыз да бусагъатда самый ауур заманды. Джангурла джауалла, толкъунла къобалла, къабыргъала, сууланы къабыргъалары тыйыншлы тюйюлдю. Бек келген суула ашалтып къабыргъаланы ётелле. Сора ол себепден аллай случай болса, сора сыбызгъы бла излеселе да тыйыншлыды. Бек да дженгил да табылынады алайда. Аллах сакъласын, я Аллах сакъласын. Кимге да Аллаху Тагъала болушсун, чырмаудан, ма аллай чырмауладан Аллах сакъласын. Суу чырмаудан бек хатады, сууну хатасы бир да уллуду, кючю бир да уллуду. Отдан къутулурса, суудан а къутулмазса деп турама. Огъай, отдан, суудан, джелден да къутуллукъ тюлсе, намазлыкъгъа тюшген заманларында къартла ёмюрде да анга саулукъ, мунга кюн, анга ачха бер деп тилемегендиле. Джаратхан сыйлы Аллах, мени джуртуму, мени тургъан джерими отдан, суудан, джел ачыдан сен сакъла деп тилеп тургъанла. Намазлыкъгъа киргенле, барысыны да тилеклери ол болуп тургъанды. Биринчи тилек. Биринчи тилекде ол айтылып тургъанды. Не неме болса да, отдан, суудан, джел ачыдан сен сакъла деп ол тиленип тургъанды къачан да. Потому что ол табигъат бла келеди да, ол немеге адамны къарыуу джетерик тюлдю. Ол аллай стихиягъа адамны къарыуу ни за что да джетерик тюлдю. Я Аллах, бир адам да ачымасын. Ма биз миллетден, бизни джуртубузда, Къарачай-Черкесде, бютеу джерде да ма аллай чырмауладан адам джарсымай джашасын, я Аллах. Не этейик? Амин, Аллах.